si no ifabu'u ma si no i'oroisi Lowalangi ba wa'aurinia samati. Artinya, so nigamögamönia, lö i'otahögö, ba lö i'osambalö'ö dödönia, ba wangalui fa'auri ba gulidanö andre, masalah girögirö gulidanö, harta duniawi. Andrö he na falukha ia wa'abu dödö, he na falukha ia wanandraigö, he na oya ngawalö zanaisi, ba lö fa'ata'u, lö fangiwa dödö, me aro wamati ba so wanötöna ba khö So'aya. Dan kalaupun dia mati akan meninggalkan dunia ini, dia mengatakan bahwa ada kehidupan kekal. Bahwa setiap manusia yang akan meninggalkan dunia, yang akan mengalami kematian, akan dibangkitkan. Tubuh yang fana ini, yang tidak kekal ini, dan segala kemegahannya akan ditinggalkan, karena itu adalah kesia-siaan. Tetapi manusia atau umat yang percaya kepada Kristus memiliki jaminan hidup, akan dibangkitkan dan akan memiliki, mengalami tubuh yang baru dan roh yang baru. Andrö ira ama ina, ba daroma li Lowalangi andre Faulo, ibe'e sibai wa'aboto ba dödö ba mbanuania Keriso Gorindo luo no, ba termasuk khöda sombaso taroma li Lowalangi, ba samondrondrongo taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Ba da'e ne ifoduma-duma ia samösa hewisa ia ba lala wamati ba khö Keriso. Andrö iŵa'ö khöda tua ba zi ma'ökhö andre, auri ia börö wamati, tenga börö wamaigi. Ba da'ö mege no ibaso khöda sangai agendre, hewisa samösa nifahaö Yesu sotöi Toma. Me no maoso Yesu, ba me no la'ila ia nifahaö, ya, termasuk ndra alawe andrö, si no mamaigi lewatö ba si no falukha khö Yesu, termasuk ndra Fetero, ba iŵa'ö, ba na lö i'ila hörögu, ba na lö ubabaya tangagu, ba na lö u'oro'ö dangagu, fefu lahegu oso-oso andrö, ba iŵa'ö ba lö faduhu dödögu. Tapi hadia iŵa'ö Yesu? Ya'ahowu zi faduhu tödö, heŵa'ae na lö i'ila khörö. Berbahagialah orang yang percaya walaupun tidak melihat dengan mata. Terkadang ba lala wa'aurida si no ma'ökhö ira ama ina, na lö ibabaya tangada, na lö i'ila höröda hewisa sibai wa'ahakhö dödö, fa'omasi So'aya ba wa'aurida si no ma'ökhö, ba lö faduhu dödöda ba khö So'aya. Kadang wö na ita tandraigö Keriso ba wa'aurida, na so gabula dödö si falukha ita. Ba na lö ifotandra sibai khöda Keriso ba ngawalö hadia ni'andröda, na lö tatema'ö sibai, ba taŵa'ö ba lö faduhu dödögu ba khö So'aya. Paulus berbeda. He na lö mu'ila ia hörönia, tapi faduhu dödönia wa fefu hadia wondrorogö fa'ahakhö dödö So'aya si no ifalukha, si no irasoi ba wa'aurinia, ba mamati ia ba da'ö. Ifati wa sindruhu Keriso andrö no mate, ba sindruhu Keriso andrö no maoso, ba sindruhu Keriso andrö no möi ba zorugo, sindruhu wa Keriso andrö no dumadao ba gambölö Lowalangi, ba sindruhu wa Keriso andrö dania akan mangawuli ia si mendrua kali, ba dozi niha samati khönia iŵa'ö ba da'ö, falukha ira wa'auri si lö aetu. Andrö na tabaso ba ayati 1 moroi yaŵa imane, "No sa ma'ila, na tedudugö nahama andre ba gulidanö ose andre, ba so khöma ni'otomosi Lowalangi omo si tenga nifazökhi tanga si lö tebulö ba zorugo." Dia menyadari bahwa kehidupan di dunia ini hanyalah sementara. Iibaratke istilah nose ma ba bahasa Indonesia ya ba da'ö kemah, atau mungkin bahasa sederhananya tenda. Hewisa nose? Ose biasanya lö permanen, lö tahan lama. Terbuat dari tenda atau terpal. Hana hia bai sabata, biasanya dalam situasi gawat darurat. Atau mungkin so ndraono si berkemah lafake da'ö. Maka lö akan selamanya toröi ira ba nose. Tapi niha si toröi ba nose, so nigamögamönia, ena'ö ose andrö, iröi da'ö, ba isaŵa'ö dania nomo, rumah. Rumah sebagai tempat tinggal yang nyaman, sebagai hunian yang aman bagi setiap orang yang akan tinggal di dalamnya. Da'ö nigamögamö niha. Ba andrö i'amaedolagö da'e ne Faulo, iŵa'ö si manö tou gulidanö andre iŵa'ö ha ose. Ba he göi boto andre iŵa'ö ha ose. Tedudugö da'ö fefu dania. Niröi da'ö ma'afefu. Ba iŵa'ö so sa nomo andrö si lö tebulö, si so ba zorugo andrö, si tenga nifazökhi danga niha gulidanö, ba hiza'i ni'otomosi ba nifazökhi Lowalangi. Lö tedudugö. Bahkan Yesus berkata bahwa di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Tafili, omasi ita da'ö. Börö na omo khö Lowalangi, lö itatu göi wa da'a na modelnia, fagölö fefu. Masalah ukuran bangunannia, lö fabö'ö-bö'ö, fagölö fefu. He na catnia, lö hadöi fabö'ö-bö'ö, fagölö fefu. Andrö he na mate ita, böi ata'u ita. Na lewatö da'ö, hana ya golo wasewa si sabata. Tesusugi ita dania. Bahkan na no aetu noso, akhö möi noso. Mangawuli ba khö Lowalangi. Jadi jangan takut. Andrö ba ayati 6 irugi ba ayati 10, da'ö dihöndrögö Waulo. Iŵa'ö andrö wa lö mamalömalö wa'arara dödöma, ba no ma'ila na ba boto soga, ba no aröu ndra'aga khö Zo'aya, no sikoli ndra'aga. Artinya dia mau mengatakan sebenarnya bahwa selama berada di dunia ini, selama tinggal di dunia ini, bahwa manusia tidak akan pernah luput dari yang namanya penderitaan. Akan ada banyak cobaan, akan ada banyak segala pergumulan hidup yang akan dijalani setiap orang di dunia ini. Tapi ba da'e kami dengan tabah menjalani itu semua, menanggung penderitaan itu. Hana? Börö me iŵa'ö, so nigamögamöma, falukha sa ndra'aga dania wa'ohahau dödö ba fa'auri si lö aetu. Andrö ira ama ina, na nifotöi fangabu dödö da'e penderitaan ini hanya berlaku di dunia ini. Ha ba we'aso ba gulidanö andre, di surga nanti tidak ada itu. Makanya kalau ada yang mengatakan dia telah sembuh, artinya dia sudah sembuh total, tidak akan mengalami sakit penyakit lagi. Dia sudah tahir, sudah sembuh total. Ira ama ina ba talifusö, si manö göi wa iŵa'ö, dunia inilah hanya tempat tinggal sementara dan segala kemewahannya hanyalah sia-sia belaka. Asese uistilahkö ba da'ö, bumi ini hanyalah TPS-TPS. Tempat persinggahan sementara. Tempat peristirahatan sementara. So dania TPA-nia sa. Tempat tinggal yang abadi, persinggahan yang abadi. Itu adalah surga. Ba aefa da'ö iŵa'ö, he na ha ba zi sabata na ha sikoli ita ba gulidanö andre, böi so wa'arörö dödö. Me iŵa'ö ba da'e, andrö maforege, he na sahono ndra'aga yomo ba he göi na sikoli, ba omasi ndra'aga, ba lö'ö sa tola lö oroma dania ita fefu föna dadaoma ba wanguhuku andrö khö Keriso, ena'ö itema zamösana zulö nilaunia, me ba boto so ia, he si sökhi ba he si lö sökhi. Jadi selama berada di dunia ini bukan dalam arti kita bersenang-senang, bukan dalam arti kita mengambil kesempatan untuk melakukan sesuka hati, menikmati sesuka hati, tidak, Bapak Ibu. Kita yang telah diselamatkan oleh Kristus, jangan menyia-nyiakan keselamatan yang telah diberikan oleh Yesus itu secara cuma-cuma. Tapi mari mempertahankan, mari menjaga, mari mempersiapkan diri, tetaplah berjaga-jaga. Marilah memelihara iman itu supaya iman itu tetap teguh kokoh di dalam Kristus. Böi ha börö na so gabula dödö, so masalah si ma'ifu, ba taröi Keriso. Itarogö ita imane fefu hadia ia, ba i'ohe ita sa dania, ba nahia ma ba dadaoma wanguhuku andrö. Hadia ia nitaruda ba gulidanö andre? Tabasi. Tafalua zi sökhi, tatema si sökhi. Tafalua zi lö sökhi, ba tatema zi lö sökhi. Ba faduhu dödögu wa ya'ita andre niha samati, maka haniha zangila molau si sökhi, ba horö khönia na lö ifalua. Jadi semua kita ini tahu tentang yang baik. Tahu bahwa hal-hal yang menyimpang itu, yang tidak sesuai dengan firman Tuhan itu adalah dosa. Maka ketika kita tahu bahwa itu salah, maka itu yang disebut dengan mendukakan Roh Kudus. Andrö ba da'ö horö, lö sa'ae dania fangefa'ö. Ira ama ina ba talifusö fefu. Ba daroma li Lowalangi andre sedöna ta'angerönusi ba wa'aurida. Ya'ia da'ö si oföna, ena'ö tataögö fefu ngawalö hadia ia zi falukha ita gasa-gasa we'asoto ba gulidanö. Marilah mampu untuk tetap bertahan menghadapi segala cobaan dan masalah yang terjadi. Bertahan. Menanggung. Hewisa na bertahan ita? Lö tebulö, lö mangiwa. Taforege, lö faröi. Itu yang namanya bertahan. Maka hewisa ita na göna ita fökhö? Hadia so wanaögö ma lö'ö? Ha wöi i'usu manö ita di ba taŵa'ö So'aya. Padahal tenga So'aya zo'usu ya'ita. Di. Afökhö högöda ba taŵa'ö So'aya, afökhö högögu. Itu hanya masalah sedikit sebenarnya. Apalagi ketika ada orang-orang yang menyakiti hati kita, menyinggung perasaan kita, dan lain sebagainya, maka apakah kita mampu bertahan? Paulus telah memberi teladan akan hal itu, bahwa dia mampu bertahan dan dia mengatakan, "Saya harus mengakhiri pertandingan ini di dunia ini sampai mencari garis finish." Sanau ölö irugi gamozua götö danö, da'ö ni'orifi. Maka na anau gölöda, te'orifi ita. Bertahan. Yang kedua, mari percaya pada pertolongan Tuhan yang selalu menyertai kita, di mana pada ayat yang kelima dia berkata bahwa ada Roh Kudus sebagai jaminan yang akan menyertai kita selama berada di dunia ini. Jadi faduhu dödöda, wondrorogö Lowalangi, fatolosa Lowalangi, ba wa'aurida sero ma'ökhö. Lowalangi lö akan iröi ita. He na lö ifonga'eu ia, ifoboto ia khöda si mane fangi'ilada ya'ita awöda niha, si mane ni'ila ndra nifahaö ba ginötö da'ö, tetapi dengan ifatenge Geheha Ni'amoni'ö ba wameme khöda fa'aboto ba dödö ba wanolonia ita, ba ba da'ö aboto ba dödöda wa Lowalangi wa lö iröi ita. Jadi he na bawa wa'abu dödö, he na bawa wa'atosasa, lö mangiwa wawatida hana, aro dödöda ba wamati, faduhu dödöda lö iröi ita Keriso. Amin. Yang ketiga, bahwa hendaklah kita jangan fokus pada kehidupan yang sementara yang ada di dunia ini, tetapi hendaklah fokus kita yaitu kepada kehidupan yang kekal, kepada kebahagiaan yang kekal yang telah dijanjikan dan akan diberikan Kristus kepada setiap orang yang percaya. Böi ba da'ö nö manötöna dödöda. Böi ba da'ö nö manandrösa manö dödöda. Böi ba da'ö manö telögu dödöda. ba ngawalö girögirö ba gulidanö. Hana? Na ubaso-baso ba darombai Lowalangi andre, paling tidak ada empat tokoh di dalam Alkitab yang menjadi contoh kepada kita bahwa segala sesuatu akan ditinggalkan. Yang pertama adalah Raja Saulus. Kalau kita melihat, membaca kisah daripada kehidupan Raja Saulus, Raja Saul, ketika dia dipilih, maka tidak ada orang yang tertinggi selain Saul itu sendiri ketika dipilih menjadi seorang raja. Oroma ia ba gotalua niha sato wa'alaŵania, maka da'ö nifili nihonogigu Lowalangi. Jadi, he fahewisa wa'alaŵada, fa'alaŵa nga'eu boto, iŵa'ö, na itörö fökhö manö, ba awai. Töra-töra wa'amate. Itulah contoh yang pertama. Jadi, jangan terlalu membanggakan diri akan hal itu, itu semua adalah kesia-siaan. Yang kedua, Goliato. He na iŵa'ö Goliato ya'ia zeba boto, ba ha itörö ia ono gara Dawido hadia zalua. Tape wöi ba gangongonia, ba isösö ia ba mate. Jadi he na esolo botoda, he na berat badanda luar biasa, tapi na itörö ita hadia ia fanandraigö, ya, taröi fefu da'ö, falukha ita wa'amate. Abisalomi, Absalom, anaknya Daud. Dia adalah orang yang terganteng, elok parasnya, dan berambut panjang. Tapi hadia zalua, börö wa'anaubunia, börö wa'asökhinia, me alua wasuwöta me lagohi ia, ba mate manawa-nawa ia ba hogu manawa. Ba me ihandro ia Yoabi, tölu rozi doho, ba mate. Paras yang ganteng atau cantik, memiliki bodi yang luar biasa. Dari model alat musik, hadia ia manö, biola ya, sampai kepada gitar Spanyol. Ena sökhi nga'eunia, ewöi na mobodi-bodi hadia ia, ba fefu da'ö oi niröi. Dan yang terakhir adalah Salomo sendiri. Salomo dengan berbagai kemewahan, dengan berbagai kelimpahan, dengan berbagai kejayaan, bahkan hikmat sekalipun dimilikinya. Apakah itu tidak ditinggalkan? Ditinggalkan. Jadi ira ama ina böi fokus ita ba da'ö. Fefu hadia ia dania ba oi niröi. Tapi fokus kita adalah pada masa depan hidup kita setelah mengalami kematian di dunia ini. Hidup yang dibaharui dari tubuh yang fana ini menjadi tubuh yang baru. Dari roh ini yang dibaharui menjadi roh yang baru. Da ubaso khöda ira ama ina, ena'ö aboto ba dödöda, na asese da'e ne lako'o zi mate, i'o ba da'e so bou nitanö, ba si lö obou nisusugi, si lö töi nitanö, ba si solakhömi nisusugi, si lö abölö nitanö, ba sabölö nisusugi. Jadi kita akan mengalami semua itu ketika kita hidup dalam Kristus. Dan yang ketiga, marilah mampu memahami, mengerti segala rencana Tuhan di balik setiap penderitaan, di balik semua masalah hidup yang kita alami, dan tetaplah menjaga sikap, mempertahankan iman, siap sedia dan berjaga-jaga. Hana, na falukha ita wangabu dödö ba gulidanö andre, moguna aboto ba dödöda, wa da'ö moguna ba khö So'aya ena'ö so wangahatö dödö. Ena'ö böi elugu, ena'ö böi tekiko. Andrö na ikoekoi ita ma'ifu, moguna da'ö khö Lowalangi. Hana, ena'ö böi tadölögö dödöda ba ngawalö girögirö ba gulidanö andre. Jadi moguna da'ö fefu. Aboto ba dödöda hadia gohitö dödö Lowalangi me fefu zalua ba wa'aurida, tenga ena'ö tekiko ita, tapi lala ba wangorifi ena'ö falukha ita wa'auri si lö aetu. Ba andrö ufuli ufa'ema khöda ira ama ina, wa dozi sa dania nifaluada, ba oi tapertanggungjawabkö föna Lowalangi. Isofu dania hezo mbuamö. Hadia nifaluau ba we'aso ba gulidanö andre? Si sökhi, ma si lö sökhi. Ketika baik, yang pasti itu karena kita percaya kita sudah diselamatkan. Dan dari keselamatan yang telah kita miliki tidak kita sia-siakan, maka kita hidup di dalam iman kepercayaan dengan memiliki buah-buah Roh, dan dari buah-buah Roh itulah kita hidup berkenan seturut dengan kehendak Tuhan. Jadi selalu menjaga sikap. Böi mangesuanö ita khö nawöda. Böi tafökhöi'ö dödö nawöda. Böi tadöni gahe nawöda tou. Da faoma mangandrö ita salahi nawöda, ba tafarou dödö ba wamati ba khö So'aya. Sakali töi iŵa'ö khöda tuho ba zi ma'ökhö andre, iŵa'ö ba da'ö nö, auri börö wamati, tenga börö wamaigi, maka ena'ö hadia ia si no falukha ita fa'ahakhö dödö ba khö So'aya, ba ena'ö lö tebulö wamati, ba töra-töra ba nigamö-gamö ba wa'auri si lö aetu, ba ya lö tebulö dödöda tafaduhu'ö Keriso ba wa'aurida. Andrö iŵa'ö khöda ba zi ma'ökhö andre, ba nitanö ba dödö, lala wamati salalama ba tenga famaigi. Sakali töi mane, lala wamati salalama ba tenga famaigi. 2 Korindro faza 5 ayati 7 ba ta'endrongagö lida. Lala wamati salalama ba tenga famaigi. Mangandrö ita. So'aya ya'aga Yesu Keriso, Lowalangima ba sangorifi ya'aga. Faduhu sibai dödöma ba daroma li andre si no öfarongogö khöma. Me no sinengeu andrö Faulo zama'ema ya'ia ba mbanua Gorindro, ba no mabaso, ba no mafondrondrongo ia ba zi hulö wongi andre So'aya. Irege no öfasugi zui ba dödöma, hewisa ndra'aga gasa-gasa we'aso tou ba gulidanö andre. Ena'ö tola aro dödö ba wamati ba wanötöna so wa'anau gölö, ba lö tebulö mafaduhu'ö ndra'ugö wa ya'ugö Keriso si no mangorifi ya'aga. Ba dozi niha samati ba khöu, ba falukha wangorifi, ba ba nomo andrö dania si no öfazökhi, ba ba da'ö dania nahiama, nahia si lö tedudugö. Andrö tanögö ba dödöma daroma limö andre So'aya, ba ya lö tebulö göi Geheha ni'amoni'ö, ba wame'e khöma fa'aboto ba dödö, ba ba wamahaö ya'aga awö ba wololohe tangama, irege sindruhundruhu So'aya, lö mahöna khöma girögirö ba gulidanö, hiza'i da'ö mahöna khöma girögirö ba zorugo andrö. Famati si lö tebulö, ba fama'anö dödö, ba wamaondragö Keriso Yesu ba we'aso ba wa'aurima samösana ndra'aga, da'ö nifaluama ba wa'aurima. Saohagölö So'aya, ba döimö no mangandrö ndra'aga fefu. Yaduhu. Wa'asökhi ami Yesu, Sangorifi ya'odo, me ituturu lalagu, fa'ukhamö zorugo. Wa'asökhi aili Yesu, si no mogaoni ya'o, me no ifabu'u khögu, wa lö itimba ndra'o. Muzizio zato. Tafaogö lida ba wamaduhu'ö famati Niha Keriso, endronga lida. Ya'o mamati khö Somböi banua si yaŵa ba danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita. Ono Lowalangi si ha samösa. Nitema ninania Maria ba Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia. No manöbu Ia ba mbawa Fondrio Filato. No tefarofa Ia, mate ba lafo'o. No möi Ia moroi ba niha tou. No maoso Ia moroi ba zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia, möi ba zorugo. Dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, ba mangawuli Ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua banua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, ba fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Iada'e tafondrondrongo fasumangeta khö Lowalangi, vokal solo, moroi faomasi lingkungan 6. Tuhan, sungguh ku bersyukur, Kau menyertai hidupku selama ini. Bapa, ku berterima kasih untuk kasih setia-Mu yang tak pernah berakhir. Aku ada hari ini karena Tuhan baik dan teramat baik bagiku. Semua yang kualami bersama-Mu kulewati. Indahnya kasih Tuhan seperti pelangi. Sehabis hujan, Tuhan, sungguh ku bersyukur, Kau menyertai hidupku selama ini. Bapa, ku berterima kasih untuk kasih setia-Mu yang tak pernah berakhir. Angombakata ba mbanua Niha Keriso nifa'ema majelis. Ba döi Majelis BNKP Jemaat Jakarta, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya sowuawua tödö ita ba we'amöi ba wamasumangeta khö Zo'aya ma'ökhö andre, töra-töra ndra talifusö sawena möi ba gosali andre, awö ndra talifusö si so ba nomo zamösana. Nidöna-dönada ba wangondrasida ba wamanunoda Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ya tobali dela howuhowu ba fangaro wamatida khö Zo'aya. Sangai halöŵö ba luo Minggu 23 baŵa si 6 2024. Ibadah kreatif Huhuo Sebua, Pendeta Yuniati Harefa, S.Th. Agende Agnes Hulu. Li ni'oguna'ö bahasa Indonesia. Ibadah ba Sekolah Komisi Pelayanan Anak, ibadah gabungan KPA ba Minggu 23 baŵa si 6 2024, firman Tuhan disampaikan Ibu Ina Keiko Zebua, liturgos Ina Zio Nazara. Minggu sangai halöŵö ba Pos Pelayanan BNKP Yogyakarta. Ba Minggu 23 baŵa si 6 2024, sangai huhuo Pendeta Adieli Laia. Angombakhata ba mbanua Niha Keriso tanö bö'ö moroi ba Komisi Perempuan. Mu'ombakha'ö wa mufalua famamaha zekola wanunö Komisi Perempuan ma'ökhö andre, Minggu 16 Juni 2024, awai te'asiwai ibadah ba ruang ibadah BNKP Jemaat Jakarta. Mutötöna fefu ndroto-ndroto Komisi Perempuan si terou tödö ba wefao ba lala halöŵö andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Lingkungan öfa. Mufuli mu'ombakha'ö sekola wangandrö lingkungan öfa ba wongambatö Ama Ina Nik Manalu, tefalua ba ngaluo Sinaya, 17 Juni 2024, bözi 11 WIB ba ruang Nehemia BNKP Jemaat Jakarta. Mutötöna fefu ndroto-ndroto lingkungan öfa si terou tödö ba wefao ba sekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Si duania mu'ombakha'ö göi wa sekola wangandrö ba lingkungan öfa ba wongambatö Ina Stanley Laia, tefalua ba ngaluo Sabtu, 29 Juni 2024, bözi 11 WIB, ba ruang Nehemia BNKP Jemaat Jakarta. Sangai arengenua Bapa Pendeta Adieli Laia, S.Th. Mutötöna fefu ndroto-ndroto lingkungan öfa si terou tödö wefao ba sekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Moroi ba lingkungan lima. Mufuli mu'ombakha'ö, sekola wangandrö lingkungan lima tefalua ba wongambatö Ama Ina Arlan Daeli. Ma'ökhö andre, Minggu 16 Juni 2024, bözi 15 WIB. Mutötöna fefu ndroto-ndroto lingkungan lima si terou tödö ba wefao ba sekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Si öfa, sakramen baptisan anak. Mufuli mu'ombakha'ö ba mbanua Niha Keriso, wa mufalua wamayagö idanö iraono ba ngaluo Minggu 30 Juni 2024. Andrö börö da'ö, mutötöna ba zatua ndraono sedöna fao ena'ö lafasura'ö döi ndraono si fao ba wamayagö idanö khö Zatua Niha Keriso ba lingkungan zamösana. Afuriata wangowoloi zura-sura ndraono ba sekretariat ofeta ngaluo Minggu 23 Juni 2024, ba tefalua prabaptis ba ngaluo Zumaha, 28 Juni 2024 bözi 17, nahia gedung gereja BNKP Jemaat Jakarta. Si lima, pelayanan pendeta jemaat bersama BPMJ. Mu'ombakha'ö ba ngaluo Minggu 23 Juni 2024, Bapa Pendeta Adieli Laia STH, si fao ira BPMJ mangai halöŵö wamayagö idanö iraono ba pos pelayanan BNKP Yogyakarta Jemaat Jakarta. Ya itolo Lowalangi ba wangai lala halöŵö, ba ya tobali dela howuhowu. Sidang Layan Pendeta se-Resor 45. Modanedane moroi ba zura BPMR 45 BNKP, tanggal 31 Mei 2024, perihal sidang pelayanan layan, silang layan pendeta, andrö börö da'ö te'ombakha'ö wa ba ngaluo Minggu 23 Juni 2024, Ibu Pendeta Leliser J. Harefa STH, tefataro wangai halöŵö huhuo sebua ba BNKP Jemaat Depok. Ba si tobali sangai halöŵö huhuo sebua ba BNKP Jemaat Jakarta, ya'ia da'ö Ibu Pendeta Yaniati Harefa STH, Pendeta Jemaat BNKP Ebenezer Sepatan. Ya itolo Lowalangi ba wangai lala halöŵö, ba ya tobali dela howuhowu. Kegiatan seminar sehari. Mufuli mu'ombakha'ö wa tefalua kegiatan seminar sehari Komisi Perempuan dan Komisi Remaja dan Pemuda BNKP Jemaat Jakarta, nifalua Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, ba ngaluo Sabtu 22 Juni 2024, bözi 8.30 WIB, ba Hotel Holiday Inn and Suite Jakarta, Gajah Mada, si tobali tuho ya'ia da'ö: Optimalisasi pemberdayaan perempuan dan pemuda dalam pencapaian tujuan pembangunan berkelanjutan. Mutötöna fefu ndrotondroto Komisi Perempuan dan Komisi Remaja dan Pemuda si tereu tödö ba wefao ba lala halöŵö andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Sidang Majelis Jemaat BNKP Jakarta. Mu'ombakha'ö wa mufalua walukhata ndrotondroto Majelis BNKP Jemaat Jakarta, nifalua ba ngaluo Minggu, 30 Juni 2024, bözi 12 WIB, ba lantai 3, ruang pertemuan Gedung Yafet BNKP Jemaat Jakarta. Fefu ndrotondroto Majelis Jemaat, faoma BPPJ, utusan warga jemaat, ba Majelis Pelayanan BNKP Jemaat Yogyakarta, tekaoni ba wefao ba persidangan andre. Angombakhata andre no salahi sura wogaoni. Mu'ombakha'ö göi bahwa QRIS barcode BNKP Jemaat Jakarta sedang gangguan. Ma zui tebai ni'oguna'ö ba zi hauga ngaluo miföna. Na so zedöna mama'ema fasömbata, ba tola mutransfer ba rekening BNKP Jemaat Jakarta. Petunjuk teknik pelaksanaan lomba Pesparawi Provinsi DKI tahun 2024 tola tabaso ba warta jemaat. Waö-waö fasömbata, Laporan penerimaan dan pengeluaran minggu ini dari 7 Juni sampai dengan 14 Juni. Total penerimaan 10.196.000. Total pengeluaran 11.039.200. Saldo akhir per 14 Juni, 206.284.788,80 sen. Ba döi Majelis Jemaat Jakarta, ma'andrö saohagölö khö ndra talifusö si no mama'ema sumange fasömbata, ya si tedoudou wa'omasi Lowalangi khöra talifusö ma'afefu ba halöŵö ba ba wongambatö. Sanörö tödö luo wa'atumbu, i'otarai fulu ofeta 16 Juni, 21 niha. Ya'ahowu wanörö tödö luo wa'atumbu, ya ifahowu'ö ami Lowalangi. Nibaso sero ma'ökhö tola mubaso ba warta jemaat. Ha irege da'ö gangopakhata, ya'ahowu. Ta'asiwai'ö khöda migu ma'ökhö, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 248, ngawua si 1 ba zi 2, Na fao ndra'ugö khögu Yesu. Musindro ita fefu. Mangandrö ita. He Ama khöma si so yaŵa ba zorugo, masugö dödöma ba mangaröfi li ndra'ugö, ba wangandrö saohagölö fa'ahakhö dödö ba fatolosamö khöma ba zi ma'ökhö andre. No tehegö khöma So'aya möi gamaondrasi ndra'ugö ba nomo, wangandrö saohagölö, ba wolulu fa'auri boto no so tobali sumangeu, ba si manö göi ba wama'ema ba wamasao fasembatama, ame'ela dödö fangandrö saohagölö, awö göi So'aya ba wanga'ima halöŵö andrö khöu, ba he göi ba ngawalö zinunö si no mafa'ema fanuno Lowalangi. Ba andrö fefu ngawalö zi sökhi si no matema'ö, ma'andrö saohagölö khöu da'ö So'aya. Ba da'ö ni'andröma khöu tolo, ya lö tebulö ndra'ugö, ba wamatenge hau ni'amoni'ö ba wamarou tödöma, ena'ö tola mafalua fefu ngawalö zomasi ndra'ugö. Lö mendrua manö khöu buabua geheha andrö ya lö tebulö ma'okhögö, irege tola göi ma'ila ma'orifagö ba lala wa'aurima, hadia ia göi daroma limö nirongoma So'aya. Si manö göi ba wanöröma ba wekolima tou ba gulidanö andre. Ma'andrö göi khöu ba ö'aro'ö wamati ba fanötöna dödöma ya lö tebulö ba khöu. Gogohe dangama faböi alawu ndra'aga. Fazaŵa ndra'aga So'aya, faböi aekhu ndra'aga tou. Irege tola göi ma'ila, ma'otahögö ba ma'osambalö'ö dödöma ba wanuno ya'ugö. Awö göi matou'ö tobali amatöröŵau fefu ngawalö si falukha ya'aga ba wa'aurima ba gulidanö andre. Ena'ö falukha ndra'aga fefu ngawalö doro dödö, Kakaola ba gulidanö andre, ba mamati sa ndra'aga, wa lö öröi ndra'aga, ötolo ndra'aga, örorogö ndra'aga, ba lö mendra manö ö'amualagö khöma wa'auri si lö aetu andrö, ya'aga dozi samati ba si lö faröi khöu. Si manö göi So'aya ma'andrö saohagölö no tehegö khöma tola mahalö halöŵöu ba zi ma'ökhö andre, ya'aga ira enonimö So'aya. I'otarai göi zama'ema taroma limö ba göi sangaya gede. Si manö göi prokantor pemain musik. Ba he göi penyambut tamu, kolektan, si manö pembaca warta, tim multimedia, ba lö mendra manö moroi ba lingkungan önö zama'ema masa-masao fasömbata fanuno Lowalangi. Ba ma'andrö saohagölö khöu da'ö So'aya. Tohugö manö wa'omasiu ba wondrorogö, ba ba wame'e fa'atuatua, irege lö tebulö, ba lö faröi ira khöu So'aya ba wamati, ba he göi ba wangai halöŵömö, ya sanau ölö ira So'aya. Irege fefu lala halöŵö nifaluama, fanga'ima halöŵöu ba fanunoma ya'ugö, ba lö tobali sa'ae-sa'ae gölö, iza'i So'aya faduhu dödöma, wa tobali da'ö giröiröma khöu ba mbanua zorugo yaŵa. Si manö göi Lowalangi, mangandrö ndra'aga salahi mbanua Niha Keriso, he göi ira satuama si no mumalö ndröfi, numalö göi ba khö zi sambua-sambua fongawatö satua ba omo, ba he göi iraono he si bohou ebua awö ndraonoma si gide-ide, lö mendra manö lakha mbanua. Ba fefu mbanuau, ba sambua jemaat andre So'aya. I'otarai ba lingkungan sara, ba irugi ba lingkungan önö. Ya'ugö manö be khöra wa'omuso dödö ba wanogöra fekolira ba gulidanö. Na so göi gakaola fökhö si göna boto, ba ya'ugö fadöhö ira So'aya. Ba na so gabula dödöra göi, ba ha ya'ugö manö zondara-dara tödöra. Lö mendra manö dozi mbanua Niha Keriso, sangondra-ngondrasi ya'ugö si möi ba nomomö ba zi ma'ökhö andre. Gofu haniha ia, he na lö mazara-zara wanötöi-töira So'aya. Ba töra-töra göi, zawena göi bergabung ba we'amöi ba wanuno ya'ugö ba zi ma'ökhö andre khöma ba jemaat andre. Fahowu'ö manö ira So'aya. Ba farou manö dödöra ba wanuno ya'ugö, irege gofu hezo so so ira, ba sambalö lafatoutou tödöra daroma limö, ba la'angerenusi ba lala wa'aurira sero ma'ökhö. Si manö göi So'aya, lö aetu mangandrö ndra'aga salahi mbanuau sofökhö, ya'ia göi zatuama Bapa Ama Devi, ba he göi Bapa Ama Iman, ba si manö göi Bapa Ama Hans. Ba haniha nasa zofökhö si lö matötöitöi. Tolo ira So'aya, abölö'ö ira, ya'ugö zame'e khöra pemulihan. Ba fefu göi dalu-dalu ni'a nibadu, ba ya'ugö zamahowu'ö khöra da'ö So'aya. Lö mendra manö ifuli törö tödöma, dalifusöma Ibu Ina Risda dan sekeluarga. Ba gabula dödö si no falukha ira, ba wogaoniu niha ni'omasi'öra. Ba ya'ugö göi zondara-dara tödöra So'aya. Ba ya'ugö zangabölö'ö ya'ira ba wasöndrata ba we'aso ba gulidanö andre. Irege si möna ira ba wamati, ba sindruhu-ndruhu So'aya omuso dödöra ba we'asora tou ba gulidanö andre. Si manö göi lala halöŵö, ba fefu ngawalö hadia kegiatan nifaluama ba zi sambua migu mifönama. He ba PA, ba lö mendra manö göi dania ba latihan-latihan, ba he göi ba kegiatan seminar So'aya. Ya'ugö manö zangabölö'ö ya'aga ba sama'anö tödöma, same'e khöma fa'atuatua, irege göi ba wanga'ima halöŵö ba ba wanunoma ya'ugö, ba sindruhu lö ma'ilasi döi Lowalangi ba wa'aurima, hiza'i mafolakhömi döi Lowalangi. Si manö göi mangandrö ndra'aga salahi zamatörö ya'aga ba soi ma Indonesia, ba fefu göi zamatörö ya'aga gofu hezo so ira, töra-töra ba Danö Niha, öfahowu'ö ira, örorogö ira, ba öbe'e göi khöra wamatörö si sökhi, ba öbe'e göi khöra dödö satuatua, ena'ö tola la'ila la'olohesi dangama faudu ba zomasi ndra'ugö. Lö mendra manö göi zi ulang tahun barö migu andre fahowu'ö So'aya, önönönönö wa'abölö, öbe'e khöra wa'anau noso bokai lala harazakira, ba öfahowu'ö ira fefu ba lala halöŵöra, ba he göi ba sekolara, irege lasuno-suno ndra'ugö ba wa'aurira. Ba fabali ndra'aga ba zi sabata tö, ba nomomö andre ni'amoni'ö, ma saŵagö nahia ma zamösana ndra'aga, ba ha ya'ugö sanawöma ba lala, ba ya'ugö manö zamasao ya'aga. Fefu ngawalö wa'abölö gafökhö, sedöna manandraigö famatima, ba ma'andrö tibagö khöma da'ö So'aya. Andrö ya'e gangandröŵa dödöma, da mafa'ema ia ba döi Yesu Keriso, si no mangorifi ya'aga ba samahaö ya'aga ba wa'amasa mamane wanguma'ö, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö, ya tobali, ya itörö zomasi, hulö ba zorugo, ya si manö göi. Öma surugi ma'ökhö, be khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi so. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba awö lakhömi, irugi si wa'aetu. Yaduhu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ami samaduhu'ö Keriso, ba sanau ölö ba wasöndrata ba horö, ba saro tödö ba wanötöna fa'auri si lö aetu, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga bawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube khömi wa'ohahau dödö, i'otarai ba zi ma'ökhö andre irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ahono'ai dödögu ba dangamö Yesu, börö wa'omasimö ohahau dödögu. Fanunö mala'ika, da'ö nirongogu, soroi zorugo yaŵa, omuso dödögu. Ahono'ai dödögu ba dangamö Yesu, börö wa'omasimö ohahau dödögu. Talö khöda wa'ahono dödö. Yaduhu. Ya'ahowu. Ya'ahowu.